No, I get up, no, I get up, no, can't deny it, no, I. Maintenant, غادي نشوفوا la partie très importante في le cours و la compréhension ديال l'étudiant لهاد la partie غادي تخليه يفهم le chapitre numéro 2 كامله d'une manière correcte، وغادي يفهم les équations اللي غادي نخدموا بهم من بعد، واللي غيكونوا bien sûr des équations اللي هما ساهلين، ولكن كلشي على la compréhension ديال هاد la partie هادي. Premièrement, غادي ندوي على l'énergie de manière générale. شفتوا نتوما plusieurs énergies، وكنا درنا واحد ال rappel في les ondes mécaniques progressives، عقلتو كنا دوينا على l'énergie cinétique و l'énergie potentielle. Donc l'énergie cinétique, d'après monsieur Newton, هي EC égale à 1 demi mv carré. L'énergie potentielle aussi دوينا عليها اللي هي mgz plus une certaine constante، و la constante قلنا selon les conditions initiales. Donc هادشي كامل شفتوه في première année bac، عاودنا ذكرنا به في la définition ديال une onde mécanique progressive، حقاش قلنا avec transport d'énergie et sans transport de la matière، قلنا de quelle énergie هاد la définition كدوي، وشنا bien sûr هادشي en détail. المهم هو انه selon monsieur Newton كاينه une énergie cinétique وكاينه une énergie potentielle. شفنا aussi l'énergie thermique، شفنا l'énergie électrique في ال première année، في les années précédentes. و bien sûr كاينه autre énergie هي due au rayonnement، غادي نشوفوها في la mécanique، في ال cours الاخر ديال la mécanique. Donc l'énergie à quoi est égale؟ C'est h fois nu. H est une constante de Planck كيعطيها ليا. Bien sûr هادشي ندوي عليه en détail في الميكانيك ان شاء الله بقينا حيين. Nu, c'est la fréquence, donc il y a h, la fréquence selon la lumière, partie de la lumière, les ondes lumineuses، هي c sur lambda. Lambda هي la longueur d'onde. هذه bien sûr l'énergie due au rayonnement donné. Bien sûr هادشي غندوي عليه. Donc كاين plusieurs énergies، كاين واحد l'énergie اللي هي l'énergie غندوي عليها في هذا le cours هذا، précisément غندوي على l'énergie de liaison et l'énergie de désintégration. Donc شنو هما هاد les deux énergies؟ شنو خصني نكون فاهم وضابط؟ Bien sûr لان le principe ديال monsieur Einstein principe beaucoup plus compliqué، ولكن حنا غنحاولوا نشدوا منه la partie essentielle باش نفهموا le cours ديالنا، باش نفهموا هذاك الشيء اللي عندنا في البكالوريا. Donc premièrement عندنا énergie de désintégration. ملي كنقول énergie de désintégration، bien sûr باينه على انها عندنا transformation nucléaire، وحنا شفنا les types ديال les désintégrations، soit alpha، soit bêta moins، soit bêta plus ou bien gamma. Premièrement، قبل ما ندخل في désintégration، شنو هي l'énergie de liaison؟ Tout simplement, l'énergie de liaison, c'est une énergie donnée au noyau. كنعطوها ال noyau. Donc le noyau reçu هاد l'énergie هادي، و bien sûr le noyau émet autre énergie. Donc l'énergie reçue par le noyau, c'est une énergie de liaison، و l'énergie émise par le noyau, ou bien énergie libérée par le noyau, c'est une énergie de désintégration. D'une manière générale, et bien sûr, principe simple, noyau au repos, noyau في la nature au repos. اشنو درنا حنا؟ عطيناها énergie، عطيناها une énergie. Puisque هاد noyau استقبلات l'énergie من ال milieu extérieur، جاتها l'énergie من ال milieu extérieur. Donc بالنسبة لها هي est une énergie positive. Donc هنا هاد EL، l'énergie de liaison EL مالها؟ Positive. علاش؟ حقاش le noyau reçu cette énergie، جاتها l'énergie، اكتسبتها، متفقين؟ Par contre هاد l'énergie هادي فقداتها، donc le noyau, il a perdu cette énergie, il a émis cette énergie vers le milieu extérieur. Donc هادي c'est une énergie delta E كنسموها، c'est une énergie مالها؟ Négative. و puisque قلنا حنا كندويو هنا على énergie d'une désintégration، d'une transformation، غناخذ واحد transformation X donne Y plus alpha. Alpha, bien sûr هي la particule d'hélium، هادشي شفناه في le cours, bien sûr. Bien. Donc شنو قال لي monsieur Albert Einstein؟ قال لي énergie شنو هي؟ هي normalement la masse، اي masse au repos. هذه c'est un noyau. عندها une masse. هاد noyau est un noyau au repos، ياك؟ عندها une masse، ها هي la masse ديالها initiale، fois c carré plus l'énergie cinétique. متفقين؟ يعني اي masse، ياك، عندها une énergie، ها l'énergie الاولى plus l'énergie cinétique. متفقين؟ L'énergie ها هي plus l'énergie cinétique. Bien, donc الا قلت لك مثلا بالنسبه لهاد ال noyau père، هادي noyau fils وهادي la particule émise، الا قلت لك بالنسبه لهاد ال noyau هادي اللي هي ال noyau père، غتقول لي par exemple E1، عندها E1. بالنسبه لهاد ال noyau fils عندها par exemple E2. بالنسبه la particule émise عندها E3. متفقين، ياك؟ Donc puisque هاد les deux noyaux, l'origine ديالهم هو ال père, donc l'énergie E1, tout simplement, à quoi est égal? C'est l'énergie E2 plus l'énergie, bien sûr, E3. L'énergie E1 هي M1 في C carré plus EC1. Donc هي M1، هي M1 fois C carré plus EC1 égale E2 هي M2 في C carré, c'est constante، كنعرفوها, la célérité de la lumière dans le vide LR. Bien, égale à M2, voilà, fois C carré زيد plus EC2. Donc chaque énergie كنعوضها بهذه، غير هذه من هنا دوينا de manière générale la masse, d'une manière générale هي la masse initiale ديال واحد l'entité. Donc la masse ديال هذه غنسميها M1 و l'énergie ديالها غنسميه EC1، ديال هذه M2 EC2، وديال هذه هي شنو هي؟ هي M3 في C carré plus EC3. ندي هذه هنا غتولي négatif، ونجيب هاد les deux نجيبهم هنا، غتولي عندي EC1 moins EC2 moins EC3، اش كتساوي ليا؟ كتساوي ليا M2 fois C carré plus M3 fois C carré moins M1 fois C carré. C'est clair? هاد les deux كانوا positifs، جبناهم هنا يوليو négatifs، وهادي كانت positive تجي هنا تولي bien sûr négative. هادشي ديال ال maths، ما فيش problème. Bien, donc هنا نقدر ن factoriser بال C carré، تولي عندي هي M2 plus M3 moins M1 fois C au carré. هاد ال grandeur هذا bien sûr نقدر ن factoriser ب moins، تولي عندي هي EC1 moins EC2 plus EC3. Voilà, donc رد معايا البال هنايا. Donc هاد ال moins هنا نقادو هنايا، هو هاد ال grandeur هذا هو اللي كنسموه حنا delta E, l'énergie de désintégration. Delta E اش كتساوي؟ M2 ولا M3 plus M2 moins M1 fois C. Bien, donc كيبان لك هنا عندي une variation، ها هي عندي واحد، ملي كنقول انا مثلا، ملي كنقول delta T مثلا هي T finale moins T initiale. Donc delta ديال واحد ال coefficient هي la variation ديالو، هي اللي هو في واحد l'instant t moins l'instant initial. اش كيبان لك؟ كيبان لك انا عندي نفس ال grandeur، هو EC، شتي EC1، وهنا عندي la somme ديال deux EC، ياك؟ جوج ديال les énergies مالهم؟ Cinétiques. Donc c'est une variation، هذه عوضنا باش؟ ب delta E. وهذه aussi est une variation، عندي M plus M اعطيني واحد la masse totale moins واحد la masse. اذا اش عندي هنا؟ عندي aussi une variation. Donc باش كيعوضوا هذه كيقول لك delta E اش كتساوي؟ هي delta M fois C carré. من جات هذه؟ ها la démonstration ديالها هي هذه. نقدروا هنا نخرجوا واحد ال principe اللي هو شنو هو؟ Delta E اش كتساوي لينا؟ Delta E اش كتساوي؟ Tout simplement كتساوي la masse des produits moins la masse des réactifs fois C au carré. هاد E2 و 3 اللي هما عندهم هاد les masses، شكون هما هادو؟ La masse M2 M3 هادو des produits. اذا اش درنا؟ La masse des produits moins la masse M1 اللي هو ديال ال réactifs fois C au carré. Bien sûr هادشي مالو؟ هادشي قلنا راه négatif. ندوي غير واحد شويه على واحد la discussion هنا à propos هاد la valeur هادي علاش négative. ندوي على le concept physique. Donc شنو قال لك اينشتاين؟ Donc رد معايا البال، حنا ملي كندوي على la masse راه est une grandeur اللي هو constante، كندوي على l'échelle macroscopique، متفقين؟ هذاك الشيء اللي كتشوف عينك macroscopiquement. ولكن اينشتاين اش كيدير دابا هنا؟ كيدوي على bien sûr des choses اللي هما microscopiques. حاول تخيل معايا. Bien sûr, les étudiants ديال sciences maths اللي كانوا sciences maths في première année bac شافوا ce qu'on appelle l'énergie interne. U, bien sûr, هي la somme ديال le travail plus Q, la chaleur. دواو على l'énergie interne وقالوا لقاو بانه في démonstration لقاو بان l'énergie interne يعني à l'intérieur de la matière. ما كندويش انا دابا هنا على مثلا هذا ال feutre, non, هذا ال feutre macroscopiquement شحال كتساوي la vitesse ديالو هو au repos? La vitesse ديالو zéro, متفقين? La vitesse ديالو zéro. اذا شحال كتساوي l'énergie cinétique? L'énergie cinétique de Newton اش كتساوي? De monsieur Newton اش كتساوي? EC هي 1 demi mv au carré. هادشي macroscopiquement ديال monsieur Newton ياك? كندوي على l'échelle macroscopique. هادشي كتشوف انت كيبان لك ان هذا مالو au repos, la vitesse ديالها كتساوي zéro. EC newtonienne اش كتساوي? Zéro, متفقين? Bien, mais واش هاد ال marqueur هذا واش فيه des atomes? Bien sûr, كيتكون من des atomes. Les atomes شنو فيهم؟ فيهم des noyaux. Chaque noyau شنو فيها؟ Des protons et des neutrons, bien sûr هما en mouvement. و le noyau اش كيدور عليها؟ Des électrons. واش l'électron est immobile? Non, il est toujours mobile, donc عنده une énergie cinétique. هاد l'énergie cinétique اللي انت كدوي عليها ديال البروتون ديال النوترون ولا ديال الالكترون كدوي على énergie cinétique microscopique. هو هادشي يدوي عليه هنا monsieur Einstein, énergie cinétique microscopique. ما شوفش هي macro ماشي macroscopique داكشي كبير، دوي على microscopique. شي حاجه microscopique, متفقين؟ يعني هاد la masse هادي راه واخا au repos ولكن عندها énergie. هو كيدوي على l'intérieur de la matière، اش واقع à l'intérieur de la matière. داكشي خاصك تحاول تستوعب شي حويجات اللي هما يقدروا يجوك في الاول illogiques، ولكن normalement الا خدينا les éléments élémentaires de la matière، وملي كنقول élément élémentaire هو الاساس ديال الماده. مناش كتكون الماده؟ من الذرات. الذرات مناش كيتكونوا؟ كتهبط الاساس اللي قل منه اللي هما des noyaux، وال noyaux كيدور عليهم؟ كيهضر عليهم bien sûr les électrons. ال noyau شنو اللي قل منها؟ Les protons et les neutrons. اش قل منهم؟ Les bosons de Higgs. وانت غادي حتى كتوصل كدوي على اش؟ على des éléments très très fins في les dimensions ديالهم، la masse ديالهم très négligeable. وتقدر تقول bien sûr على les photons، داكشي غنشوفوه في la mécanique en précision، اللي هما bien sûr sont des particules élémentaires sans masse, la masse ديالهم كيساوي zéro. Bien sûr, ملي كدوي على l'échelle microscopique خصك bien sûr très très compliqué. حنا غير كنحاولوا ناخذوا منه le nécessaire باش نفهموا le programme ديال الباك. اما après الباكالوريا غادي تشوف plusieurs trucs, plusieurs démonstrations اللي هو bien sûr في le niveau élevé. Bien, donc اللي كيهمنا هنا في هاد la discussion هو انه au cours de cette transformation انتقلت من X مشيت ل Y plus alpha اللي هي الهيليوم، كاين changement des interactions. هاد les interactions اللي كاينين هنا ماشي هما les interactions اللي كاينين هنا plus هنا، متفقين؟ كاين changement des interactions. غتقول لي استاذ شنو les interactions؟ غنقول لك مثلا les interactions coulombiennes. ملي كنقول les interactions coulombiennes، coulombiennes يعني جات من coulomb، و coulomb شنو هي؟ هي l'unité ديال la charge. اذا شكون اللي بينا شنو هي l'interaction اللي شفناها في le cours الاول اللي due à la charge؟ هي l'interaction entre le proton et le proton، كنسميها charge coulombienne ياك؟ Interaction coulombienne. علاش؟ حقاش اللي خلى كاينه une interaction entre le proton et le proton هي la charge، و la charge كنحسبوها bien sûr بال coulomb. اذا قلنا اش كيوقع بيناتهم؟ Une répulsion. كاينه une répulsion. واش le nombre des protons اللي كاين هنا هو اللي كاين هنا؟ لا. واش هو اللي كاين هنا؟ لا. اذا كاين اش؟ كاين différence de nombre de protons ولا كاين différence في les nombres de protons وفي les nombres des neutrons، غتكون bien sûr différence في les interactions. ولا كان différence في les interactions كاين une différence في les masses، يعني هاد la masse هادي غتكون كبر من هاد la somme des masses، متفقين؟ Donc هاد les interactions دوينا على deux interactions. قلنا interaction de répulsion اللي كاينه بين ال proton بين ال proton. Le nombre des protons اللي كاين هنا ماشي هو اللي كاين هنا. هنا كاين deux protons وهنا كاين واحد le nombre donné ديال les protons، وهنا nombre كبر من les protons. Donc هذيك les interactions اش كيخلو؟ كيخلو la masse ماشي هي هي. وشنا autre interaction اللي هي interaction entre le proton et le neutron اللي هما les composantes du noyau، وسميناها interaction. Nucléaire, énergie nucléaire. Donc, puisque عندي changement des interactions, غيكون changement des masses. هذاك الشيء علاش مثلا monsieur Einstein شنو قال من بعد؟ قال لك ان هذه راه هي m fois c carré. فرق بين هاد m وهادي. Non, هادي اش كتسمى؟ Une masse relativiste, la masse relativiste. متفقين؟ و bien sûr بلا ما نشوف هاد les détails لانه هادشي ما عندكمش في ال programme. Donc هاد la masse هادي راه كتساوي la masse initiale اللي حنا دوينا عليها، ياك، sur واحد ال coefficient bêta, facteur de racine 1 moins v carré sur c au carré. وكندوي على aussi la conservation، من غير la conservation d'énergie، ياك، كندوي bien sûr على la conservation de quantité de mouvement اللي غتشوفوها من بعد هي P égale m fois v. هذا ما كاينش في ال programme. انا اللي بغيت نقول لك هنا غير كاين اش؟ كاين une différence de masse، ياك؟ ما كاين une différence de masse. علاش؟ Elle est due aux différences des interactions. تخيل معايا شويه، الا خدينا مثلا واحد l'homme، عندي un homme en mouvement، ياك، كيجري مثلا ولا كيدير sport ولا il travaille ولا يدبر راسو. المهم كيدير واحد l'activité. هاد l'homme هذا، puisque كيدير l'activité, plusieurs choses, plusieurs interactions في le corps ديالو خدامين، ياك؟ La circulation sanguine ديالو ماشي هي لا كان مرتاح مثلا، l'énergie cinétique ديالو طالعه. علاش؟ اللي هو en mouvement. متفقين؟ La vitesse ديالو plus élevée. Selon monsieur Newton, v قد ما كانت كبيره، l'énergie cinétique غتكون كبيره، donc l'énergie cinétique ديالو غتكون كبيره. انا كنحاول ن simplifier الامور باش تحاول تفهم l'échelle microscopique. المهم هو en mouvement، عنده واحد la masse، ياك؟ واش la masse ديالو réellement غتكون هي la masse ديالو هو au repos، ناعس، il est endormi؟ واش غيكون هو مرتاح غتكون la masse ديالو بحال بحال؟ ما غتكونش بحال بحال، غيكون واحد différence، واخا ماشي كبير، هو en mouvement، واخا واحد différence بين هو en mouvement وبين هو au repos ماشي كبير، ولكن كاين différence de masse. هادشي اللي بيحاول يقول لك اينشتاين. متفقين؟ ملي كيكونوا des interactions بزاف، ماشي بحال la masse ديالك، ماشي بحال كاين des interactions قل. مثلا lorsque l'être humain il meurt، هاد l'homme هذا lorsqu'il meurt، متفقين؟ والموت علينا حق حنا كاملين. ملي كيموت اش كيوقع؟ Les interactions اللي كيبقاو خدامين فيه هو endormi، يعني هو مثلا هو ناعس، ياك، كيكونوا des interactions. هو en mouvement كاينين des interactions, les interactions bien sûr élevées. ملي كيمشي le repos ديالو، اللي هو النوم، اللي هو le repos partiel، كينقصوا les interactions وكيبقاو autres. ولكن lorsqu'il meurt اش كيوقع؟ Toutes les interactions اللي في le corps ديالو كيساليو. اش كيوقع؟ La masse ديالو كتزاد شويه. متفقين؟ Donc la masse مالها؟ La masse ماشي grandeur اللي هو selon monsieur Einstein, selon bien sûr l'imagination ديالو, la masse est une grandeur ماشي constante. Elle varie selon les interactions, bien sûr, de l'entité. Bien. Donc يقدر يسولني مثلا على delta E, définir delta E. Donc غير واحد المساله، هذا الشيء هذا ها هو، وهذا الشيء هذا راه ما كاينش في ال programme، غير حاولت نوريك انه الامور راه حنا خديناها، حاولنا ناخذوها ب d'une manière plus simple، ولكن bien sûr beaucoup plus compliquée. Donc غير حاولت نوصل لك message باش تحاول تفهم de quoi il s'agit. ماشي غير نجيو نحط لك la relation directe, delta E هي la masse des produits moins la masse réactifs fois c carré. نحاول نبين لك من جهه الامور. Bien. Donc il est قال delta E, bien sûr la définition ديالها اش كنقول ليه؟ C'est l'énergie, bien sûr, libérée pendant une transformation, que ce soit alpha bêta moins ou bêta plus. Mais encore غادي نشوفوا في هذا le chapitre d'autres transformations اللي هما ماشي spontanées، اللي هما provoquées، اللي هما la fission nucléaire et la fusion nucléaire. Donc شنو هي delta E؟ C'est l'énergie libérée par une transformation soit spontanée، اللي قلناهم شفنا في le cours الاول، soit provoquée. اي transformation، انا كنعرف غير transformation nucléaire، كيف ما كانت spontanée ولا provoquée ولا يعطيني كيف ما بغى عطاها ليا، اش كندير؟ كندير la masse des produits moins la masse des réactifs fois c carré. Donc رد معايا البال هنا، هذه énergie de désintégration. Parfois اش كيقول لي؟ Calculer l'énergie libérée، وكيرمز ليها بحال هكا, l'énergie libérée. Donc اش كدير؟ E lib. هي شنو هي؟ هي la valeur absolue ديال هاد delta E اللي هي l'énergie, bien sûr, de désintégration seulement. اما كيقول لك عطيني la valeur absolue ديال هذا ولا كيقول لك calculer E libre. الا قال لي E libre اش كندير؟ كنشد la valeur اللي هو négatif، اش كندير لها؟ Bien sûr, la valeur absolue باش تعطيني E libre positive. Bien, donc باش ندخلوش plusieurs détails ثاني اخرين، نرجعوا دابا هنا l'énergie de liaison اللي قلنا هنا énergie. Donc علاش قلنا هذه énergie كتعطيها ال noyau؟ علاش؟ لان ال noyau se transforme، وهذا transformation ديالها اش كدير؟ كتفقد, bien sûr, واحد l'énergie. Au cours de cette transformation اش كدير؟ هاد noyau, il perd une énergie. هذاك الشيء اللي قلنا، énergie مشات، اش مشات؟ لل milieu extérieur. هاد ال noyau هادي, bien sûr, se transforme en autre noyau plus stable، ياك؟ Donc اش كدير هنا؟ Au cours de cette transformation, cette noyau, bien sûr, perd une énergie اللي هي delta E. Maintenant, اشنو غندوي؟ L'énergie reçue par le noyau اللي هي EL. شنو هي EL؟ C'est, bien sûr, c'est l'énergie qu'il faut fournir, voilà, à un noyau au repos pour le dissocier en nucléon immobile et isolé. يعني شنو هي l'énergie de liaison؟ عندي مثلا HE42 est un noyau. HE42 مالا؟ Est un noyau. مالا؟ عطيناها une énergie، ها هي، عطيناها une énergie. شنو l'énergie اللي كنعطوها؟ كنعطوها énergie, bien sûr, de liaison. هذه سميتها énergie de liaison. بما اننا عطيناها لها، c'est une énergie de liaison. Bien, donc initialement اش كان عندي في l'état initial؟ كان عندي noyau. في l'état initial كان عندي noyau. اش كتعطيني هاد ال noyau؟ كتعطيني des protons et des neutrons. On le dissocie en nucléons. شنو هما les nucléons؟ هما les protons et les neutrons. هادي شنو هي؟ هادي c'est un état final، ياك؟ Donc رد معايا البال، الا خدينا la balance و bien sûr درنا ال pesée ديال l'hélium 4 2 et شحال فيها من بروتون؟ فيها, bien sûr, deux protons précisément et deux neutrons. عطاتني les nucléons. شنو هما les nucléons؟ Les nucléons ديالها هما deux protons et deux neutrons. Voilà, donc عندي هنا deux protons plus deux neutrons، متفقين ياك؟ هادي شنو هما؟ هادي la masse initiale. شنو هادي؟ La masse finale. Bien, لاحظ معايا هنا في la définition كاين des choses اللي هما كاين des mots clés, des nucléons immobiles، يعني ها هما شديناهم، ها هما deux protons et deux neutrons, deux protons et deux neutrons immobiles، حتى حاجه فيهم ما كتحرك، حتى nucléon من ما كيتحرك، deux protons immobiles. هذه الكفه حطيناهم هنا. Bien, واش بيناتهم des interactions؟ Non, قلنا sont isolés، حتى واحد ما كيأثر على الاخر، متفقين؟ هاي بديناهم جمعناهم بربعه، ياك؟ دابا كانوا isolés، دابا غنجمعوهم. هادو شنو هما الا كانوا مجموعين؟ هما الهيليوم. الا كانوا مجموعين في noyau وحده، ها هما مجموعين، اش كيعطوني؟ كيعطوني الهيليوم. فرقناهم، هما مفرقين. قال لك اسيدي الا عبرتيهم وانت هما مفرقين، ياك؟ La masse ديالهم كبر من la masse ديالهم هما مجموعين. يعني هنا la balance اش غيقول ليا؟ غيعطيني l'aiguille هنا، هاد la masse هادي كبر من هاد la masse. علاش؟ هادشي كامل كيتعلق باش؟ ب les interactions. ملي كيكونوا هما isolés، اللي قلنا قبيله، ملي كيكونوا هما isolés، ياك؟ واش بيناتهم interaction؟ ما بيناتهم interaction. اذا بحال داك l'homme اللي قلنا هنا au repos، ناعس، ما كاينش des interactions، ولا هو il est mort كاع، حيدنا les interactions كاملين. حقاش الا كان au repos هذا كنقصوا، كيبقاو des interactions وكيمشوا des interactions، ولكن الا كان mort، toutes les interactions مشاو. ها هما كاع les interactions اللي كانوا فيه ما بقاوش، ياك؟ وهنا ملي كتجمعهم، هنا كاين des interactions اللي هما entre proton et proton، répulsion، وبين proton et neutron nucléaire، les interactions nucléaires. علاش سمينا nucléaire؟ حقاش بين les éléments ديال ال noyau اللي هما proton et neutron. اذا ملي كيكونوا هما en interaction، la masse ديالهم bien sûr كتكون قل. ملي كتكون هنا les interactions nulles، ما كاينينش des interactions، كتكون la masse ديالهم كبر. متفقين؟ من تما قلنا سيدي الا دوينا على هاد EL، ياك؟ الا دوينا على هاد EL وقلنا هي delta m حتى هي في C carré m. شنو m final؟ m final هي m final قلنا moins m initial، delta m، ياك؟ fois c au carré. Bien، شنو هي m final؟ M final هي la masse، هو le nombre de protons اللي هو Z، le nombre de protons اللي هو Z fois la masse d'un seul proton، plus le nombre de neutrons اللي هو N fois la masse ديال un seul neutron، moins la masse ديال اش؟ ديال initiale. شنو هي la masse initiale؟ هي la masse ديال l'hélium، He 4 2. Bien sûr ها هو مبقى لي شويه l'espace هنا. كلشي هادشي فاش نضربوه bien sûr في c au carré، le tout في c au carré. Donc اشنو قلنا على هاد la masse اللي هي la masse finale؟ هادي هي la masse finale. اش قلنا عليها؟ قلنا la masse finale ها هي l'aiguille هنا مشات مالت ليها. Donc la masse finale كبر من la masse initiale. اذا شنو درت انا هنا؟ درت la masse الكبيره moins la masse الصغيره. Donc هادشي غيكون positif. Donc automatiquement، voilà، automatiquement هاد EL غتكون positive. Donc maintenant غندوي على quelques remarques خص l'étudiant يرد لهم بال. Donc عندنا هنا delta E، كما قلنا قبيله، c'est la masse des produits moins la masse des réactifs fois c au carré. Donc هنا عندي plusieurs méthodes كيفاش نتعامل. مثلا هنا مثلا عطاني les masses en U، قال لي يحسب مثلا delta E بال MeV. Donc غادي نقول هنا، رد معايا البال، اش غادي نقول هنا؟ Automatiquement غادي نمشي نحسب هاد MP moins MR، يعني la masse des produits moins la masse des réactifs fois c carré. ما حسبتش هادشي، غنحسب غير هاد ال différence، ياك؟ لقيت مثلا واحد la valeur x، لقيت une valeur x بال calculatrice x، ما نحسبش، ما نضربش في هادشي fois c. هادشي باش هادشي غنلقاو en U، je suppose ان les masses عطاهم ليا en U، l'unité de masse atomique، fois c au carré. اش قلنا؟ عندنا 1 U، ياك؟ Démontrينا على ان 1 U شنو هو؟ هو 931,5 MeV على c au carré، ياك؟ نجي نعوض دابا هادي. ملي كنقول x بال U، راه بحال قلت مثلا هنا x 1 U في c carré. 1 في U راه هي U، 1 في U راه هي U. اذا ملي كنقول هنا 1 U، شنو هي 1 U؟ هادشي غنجي نعوضها هنا، غتولي عندي ديك la valeur اللي لقيتها فاش مضروبه؟ في 931.5 MeV على c au carré. هادشي كامل شنو هو؟ 1 U فاش مضروبه؟ في c au carré. مشى لي هذا مع هذا، بقات لي x فاش مضروبه؟ 931,5. باش بقات دابا؟ بال MeV. متفقين؟ Bien، donc l'étudiant اش كيدير؟ رد معايا البال، انت تقدر غدير بلا ما démontrer على هادشي، هو شي عاطيه ليك، عطاك les masses بال U، كتحسب هادشي كتلقى باش بال U، فاش كضربو؟ Automatiquement كضربو في 931.5 MeV على c carré. مشى مع c carré، بقات ليا بال MeV. ولا مثلا je suppose اني عطا هاد les masses، عطاهم لي بالكيلوغرام، ياك؟ عطاني هاد les masses باش؟ بالكيلوغرام، وبغى هو l'énergie بال MeV. انا الا خليتهم بالكيلوغرام باش غنلقى l'énergie؟ غنلقاها بال joule. Donc هنا عندي delta E ها هي، ياك؟ عطاني la masse des produits moins la masse des réactifs، عطاني هادشي بالكيلوغرام fois c carré. يعني هادشي اللي غنحسب، لقيت une valeur y، لقيت، حسبت هادشي هذا، ها هو، لقيت une valeur y فاش مضروبه؟ في c carré. هاد la valeur باش؟ هاد la valeur بالكيلو غرام، ياك؟ يا اما، رد معايا البال، يا اما ناخذ delta E، ياك؟ وناخذ y فاش؟ ونضرب في c carré، la valeur de c، ياك؟ هاد y باش؟ Y بالكيلوغرام، نخليها بالكيلوغرام ونضرب في c carré، و bien sûr هادشي غنلقاه بالجول، ياك؟ واللي نمشي نقول ليه انت استاذ قلت لي واحد. Électron volt اش كيساوي؟ اولا 1 méga électron volt، حنا شفنا les transformations. 1 méga électron volt هي شنو هي؟ هي bien sûr 1.6 في 10 أس ناقص 13 جول. باش ندوز من ال joule لل méga كنقسم نقسم على هادشي. غادي نشد هاد y، رد معايا البال، هاد y وغنقسمها على 1.6 fois 10 à la puissance moins 13. لاش حولت هادشي دابا؟ غنلقاه en MeV. حولت من الجول اش؟ ال MeV. كنخلي la masse، باش هاد les masses كنخليهم بالكيلوغرام، وكنضرب في C carré. هادشي كامل كنحسبو، هادشي كامل كنحسبو. y كنضربها في C، ياك؟ اش كنلقى هادشي؟ بما ان y بالكيلوغرام وهاد ال C بال mètre par seconde، هادشي غيعطيني بالجول. لقيتو بالجول، باش ندوز من ال joule لل MeV خصني نقسم على هادشي هذا. قسمت عليه باش نلقى هادشي بال MeV. او رد معايا البال، او حسبت هادشي، ياك؟ حسبت هاد delta E، ياك؟ ولقيتها la masse، باش لقيت la masse بالكيلوغرام. اش كندير؟ انا عندي autre transformation، غادي نقول واحد U كتساوي 1,600 ولا غير deux chiffres، 1,66 fois 10 à la puissance moins 27 كيلوغرام، ياك؟ من الكيلوغرام لهنا اش غندير؟ غنقسم bien sûr على هاد le chiffre، هاد la valeur y، ياك؟ على 1.66 في 10 أس ناقص 27. هادشي مضروب في C carré. اش درت من هنا؟ شديت غير هاد la valeur، هاد y، حولتها من الكيلوغرام ل U، باش ولا عندي دابا هادشي، ولا عندي هادشي واحد la valeur y prime. حسبت هادشي كامل، حسبتو هادشي كامل، حسبتو، لقيت une valeur y prime فاش مضروبه في C carré. هاد y prime باش؟ بال U. وغادي نجي شحال واحد U؟ نعوض بهادشي، غتولي عندي y prime، voilà، ها هي y prime في 931.5 MeV على ال C carré مضروبه في ال C carré. مشات لي ال C carré مع ال C carré، بقات لي هي y prime في 931.5. بقى لي هادشي en MeV. متفقين؟ Donc عندك deux méthodes: soit تخلي هادشي كامل وتحسبو وغتلقى l'énergie بالجول وغتحولها لل MeV، وهذه اسهل، ياك؟ وهذه اسهل ها هي. ولا تحبس هنا وتحول هاد la masse من الكيلوغرام لل U، ياك؟ غتلقى la valeur دابا la masse لقيناها بال U، ما غنضربوش في C carré. غنجي نعوض هاد U ب 931.5 MeV sur C carré، كتمشي هي C carré مع C carré، وكندير هاد ال transformation. هاد الشيء هذا سقطوا على هنا. هادي اشنو قلنا على EL؟ قلنا ان EL هي la masse des nucléons هما séparés، يعني هي Z M P. مثلا خدينا He 4 2، ياك؟ قلت لك اعطيني la masse. شفنا حنا ان هاد EL اش كتساوي؟ هي Z M P plus n M n، voilà، n M n، درنا petit m في تخاصتك هنايا، زيد moins la masse ديال ال noyau كامله. فاش مضروبه؟ مضروبه bien sûr في C carré. بحال مثلا هنا بغينا نسقطوا هادشي على الهيليوم، ياك؟ شحال من بروتون فيها؟ 2، donc Z نعوضها ب 2، M P في la masse d'un seul proton، plus شحال من نوترون فيها؟ 2، 4 moins 2، 2 neutrons في la masse d'un seul neutron. هادشي كيعطيه لك في l'exercice. Moins la masse ديال الهيليوم He 4 2، le tout fois C carré. كيعطيني هاد les masses كاملين هوايا. انا خصني نعرف غير هاد ال coefficients هادو على حساب ال noyau، ياك؟ كيعطينا هادشي كامل بال U. كنلقى هاد la valeur هادي، كنلقى هادشي كامل حسبتو لقيتو ب x، باش؟ بال U fois C au carré. ونعوض ال U هي 931.5 MeV sur C carré fois C au carré. مشات لي C carré مع C carré، donc je trouve bien sûr l'énergie en MeV d'une manière simple. Donc من les remarques اللي خصني نرد ليهم البال، ديما ملي كدوي على delta E، toujours ملي كدوي على delta E كدوي على la désintégration. Toujours delta E désintégration. ما تبقاش تفكر، ما يمكنش يقول لك عطيني delta E ديال الكربون، non. كيقول لك عطيني delta E ديال la désintégration de type alpha ولا bêta moins ولا bêta plus ولا la fission ولا la fusion. اذا ديما هذه باش كتعلق بال désintégration. اما هاد EL ديما elle dépend de quoi؟ Elle dépend du noyau، elle dépend du noyau. كيقول لك calculer l'énergie de liaison du carbone. Calculer l'énergie de liaison de uranium, calculer l'énergie de liaison de polonium, calculer l'énergie de liaison de plomb. Donc toujours l'énergie de liaison, كيجي موراها noyau. Après, elle dépend du noyau. هذه elle dépend bien sûr, de la désintégration. Donc maintenant, nous avons arrivé à la fin de cette séance. نتمنى تكونوا استفدتوا من quelques trucs concernant l'énergie. Bien sûr, هذا le chapitre هذه سهله par rapport مع chapitre numéro 1. ما فيهاش des grandes choses صراحه. ال chapitre الاولى هي اللي فيها plusieurs détails. غير واحد ال constat هنا concernant le chapitre numéro 1: كاينين des équations différentielles، كاينين des équations différentielles في le cours. غادي نرجع لهم ندوي عليهم من بعد ان شاء الله تعالى. علاش؟ لانه ما كيتحطوش في les exercices بزاف. Donc ما بغيتش ندخل في les détails ديال les équations différentielles, mais غادي ندير une séance غادي ندوي فيها على les équations différentielles ديال le nombre des noyaux restantes, le nombre des noyaux désintégrés et l'activité. في le cours الاول عندك trois équations différentielles ب les solutions ديالهم. هذاك الشيء غندوي عليه en détail, mais l'essentiel اللي خصو يكون l'étudiant ضابطو في le cours numéro 1 درناه كامل. Bien sûr, انا كندوي على surtout le niveau sciences maths. Donc بالنسبه لهذا le chapitre هذا بقات فيه autre partie اللي غادي نشوفوها ان شاء الله prochainement. Donc ما تنساوش تبارطاجيو les vidéos ديالي, la chaîne et aussi le compte. ما تنساوش تابوناو وما تنساوش aussi les commentaires ديالكم باش تحفزونا bien sûr على العطاء اكثر. Donc انا معكم jusqu'à ان شاء الله la fin de l'année scolaire. نتمنى لكم التوفيق، نتمنى نكون انني فدتكم quelques informations اللي كنتو ما ضابطينهاش في هذا le chapitre هذه. على المحبه نلتقي دائما كيف ما كنقول لكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.